Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Abi di channel Abi Fathu. Apa kabar teman-teman semua? Semoga yang menonton video ini selalu dalam keadaan sehat ya. Kesempatan kali ini kita dapat project all-in-one. Nah, ini kita akan bongkar dengan tipe Lenovo all-in-one F0EB. Nah, ini kita akan coba bongkar dan lihat apakah tipe all-in-one ini bisa di-upgrade atau tidak, baik RAM maupun SSD nya. Simak videonya baik-baik. Nah, yang pertama kita lepaskan penyangganya. Ini dalam posisi kebalik ya, atau tengkurap. Nah, kita lepas baut penyangga, kurang lebih ada 4 baut. Nah, setelah penyangga dilepas, sudah bisa kita coba buka cover belakang. Nah, ini udah bisa kita rasakan untuk cara membukanya, bahwa ini cuma pengait aja ya di sekelilingnya. Jadi kita buka secara perlahan. Nah, ini teman-teman bisa memakai alat opener atau memakai jari kuku juga bisa. Nah, ini udah bisa kebuka. Di sini kita bisa lihat untuk motherboardnya kecil ya, dan terlihat di sebelah kiri ada hard disk yang memakai SATA 2,5 in. Nah, kita lepas penutup yang pertama. Di sini ada 2 lapis ya penutupnya. Nah, ini kita lepas terlebih dahulu supaya bisa melihat apakah seri all-in-one ini bisa di-upgrade SSD yang tipe NVMe atau M2. Setelah kita buka, nah teman-teman bisa lihat ini untuk fan-nya dia nempel ke penutup
bagian yang kedua. Nah, ini nanti kita lepas konektornya. Nah, setelah kebuka penutup motherboardnya, kita bisa lihat ternyata untuk PC Allwinner Lenovo ini dia support NVMe ya, SSD NVMe. Jadi bisa langsung di upgrade untuk yang tipe NVMe. Nah, ini kita memakai SSD TIM 256GB. Untuk RAM-nya ini cuma satu slot ya. Jadi jika teman-teman pengen upgrade jatuhnya ke ganti atau replace ke kapasitas yang lebih besar. Ini SSD-nya udah kepasang, tinggal proses instalasi, dan sebelumnya kita tutup kembali. Ini kita pasang kembali penutup motherboardnya. Jangan lupa teman-teman pasang kembali juga untuk soket yang tadi dilepas, soket fan. Jangan sampai tertinggal ya. Nah, ini untuk soket fan-nya. Setelah terpasang, jangan lupa dibaut kembali ya. Terakhir kita tutup kembali, jangan lupa dirapatkan atau ditekan-tekan setiap sisinya biar rapi dan tidak ada yang masih kebuka.
kemudian pasang kembali penyangga kaki dudukannya. Nah, ini proses terakhir, kita coba nyalakan. Sebelumnya ini saya sudah install Windowsnya dan aplikasinya. Sekian video tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Dan jika suka dengan video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe biar gak ketinggalan informasi dunia teknologi, khususnya komputer dan PC laptop. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.